And yathi uyibeka kahle mawuthi sicalo, ngoba yintfo loyijwayele vele, yintfo lowayenda. Nyalo nje into vele ngene endzabeni, sikhulume ngemsebenzi wakho ukuthi umuntu locala tintfo etiningi. Intfo lodvume ngayo kakhulu ukuthi bongwalo labacala iPUDEMO, the People's Movement. So maybe asingene kuyo leyo, ukuthi njengomuntu losihamba kuqala tintfo, kwaya ngani ucale ube i-founder of such a big organization? Cha, ngiyabonga kakhulu. Kumbe ngidawubela emva kancane, ngithi ngithole ithuba lakuya esikolweni sikhathi lesi sihambile, ngangena late esikolweni. Ngiyawenda grade 1 sengina 11 years. Mangithola ithuba lokufundza sukela nje primary zizoqeda singene e-university, umuntu kumnika isithombe nekufundza lokuthide, ikakhulu uma uqhamuka emakhaya anganalutho. Mina-ke ngichamuka emangweni la vele besinganalutho. Liklasi lami nje lebesifundza kulo bekusihlahla samangoza, sihlala lapha sisihlahla samangoza. Uma ufika e-university, ufika uthole lithuba lokuthi ungafundza ngento letiningi. Ngetulu kwale class lolungenelako, uthola lithuba lokuthi ungatama ukuthi ufunze ngokuthi impilo iyini, live liyini nje, mangabe ufuna ukukhuluma ngelive, nge-economy, ngawo konke nje lokwakha live. I-university kunika amathuba lamaningi ukuthi ukufunze lokho. E-university ke sathola amathuba ukuthi emva kwamaklasi ensihamba ama-staff phasi nje, sikhulume nizabade ukuthi wena ungihleko usuka kaNonhlupheko, wena uMandla usuka eMfabantu, wena usuka eNgonini. Sikhuluma nje ukuthi lelimuva lethu lithini. Kube ngiloko lokusenda ukuthi sikhone ukutibona ukuthi akusimi nje kuphela lophuyile, sonke lesikolo sebantwana labaphuyile labanganalutho. Lokuba sesikolweni labantwana laba sebangemathemba abatali babo, bangemathemba emango labaqhamuka khona. Kusiteke kuleto ndzawo la sihleti khona, sihlatiya, sibuka nje impilo, kwaba ngila sibona khona ukuthi hayi man, lelive ngeke lithuthuke lisibeka esigabeni sokuthi bantwana labafana nasi bangene esikolweni, bafike ngisho e-university, ngekusikul plan yelive akusikuwodi, ngoba thina labaningi singena esikolweni ngengodi nje, usube khona kumbe lokuhawukelako, ngaloko ugcina ukuthola sosesikolweni. IPUDEMO ke iqalwa abantu, ngathi nje bantu abemaSwati lebe babuka simo selive nekutibuka nje bona kwekuthi uma ngabe sifuna ukuthi sibe live kusasa lalapho bantu abethu bataba nemathuba langcono kunathi, kubalulekile ukuthi singayikhombe embili, vele ibe yethu lenzaba yokuthi lelive lakhiwa njani. Kubanti ke lokhu, masingazikhuluma ngako konke, ngeke sifike endzabeni letiningi lengati ukuthi ufuna ukukhuluma ngato, kodwa nje iPUDEMO yakhiwa kakhulu i-youth of that time in 1983. Unangakho umnyaka wena lapho? Hawu, bengumntwana kakhulu. 83, umuntu wa 57, ngatibalela singanani. Mane ke angisumi lothanda kubeka embili iminyaka, ngoba mina ngibona ngisena 40, yabona. Kodwa ke vele sasebasha, ngoba besila kubo 26 years. Ngani umuntu uqale vela sakhulile. Kodwa lokubalekile ukuthi iPUDEMO mayakhiwa akusuka manje le youth yahlangana yona siyakha iPUDEMO. Le youth yahamba yabo onke ama leaders lesiwatiko emlandweni waseSwatini, bobabe Ambrose Zwane, sabavakashela, sawubakhulumisa, ngoba iPUDEMO yakhiwa. Vele seyiplan yesibili. Plan yokuqala kwakuvusa iNNLC. Leyo plan yasehlula ngekuthi labantu labadzala bebakhona, bo Albert Shabangu nalabanye nje, nabo Samketi, kwakhanzeka ukuthi hayi, emandla sekude, lenzaba sebaya seyabe ngama leyo ukuthi kungavuswa iphathi letawulwa nebukhosi, kwekuthi kuvuswe amaphathi eSwatini. Kwangila sibona khona ukuthi kude, sevele sesetandleni kithi. Yakhiwa kanjalo ke iPUDEMO, kodwa kwakuningi lokho kwenteka ngato tikhathi, ngoba kwakunema problems eSouth Africa, sinema problems nathi eSwatini, sihlukumetwa libandla leliqoqo labo babemfana sibili nalabe bahamba nabo. Lokubalulekile ke ukuthi ngekwethu kubuka bekokuthi lama colleges, lama universities, akube tikolwa tekokuthi bantwana akasimaphuma nesitifiketi, aphinde futhi aphume nelwati lwempilo kokuthi ulisotsha lekwakha live, noma uphuma ube ngidokotela, awunowelapha nje kuphela, aphinde futhi wakhe lo muntu lomlaphayo, ukuthi sinemsebenzi wokuthi semukele ukuthi le live ngelethu, kusemandleni nethu ukuthi silwele ukuthi silibuyise etandleni ukuthi litawuphathwa abantu. Ngani ngekuthi besiphila ngema royal commands. Yathi nami ngikhula nje Swatini, I think emaSwati lamaningi vele sikhule sinalento ukuthi isikolo simcoka, kusebenta kumcoka, to the point ukuthi nyalo nje, even nala South Africa la sikhona khona nyalo sikhuluma, nasemaveni lamanye nje la kunemaswati khona, amaswati ayakhona ukuthi akhone kusebenta, aphakame kuma institution lamakhulu, ngalokuthi akavilaphi kufunza, akavilaphi kusebenta. So nawe soyangikhumbuta nje vele ukuthi nanami nje angathi ukuthi leyo philosophy yaqhamukaphi ngimncane, ukuthi noma ngabe kwentakalani, isikolo simcoka, nokuthi kumele ngisebenze, ngicedze isikolo, angihambe ngiyosebenza. And ngiyacabanga ukuthi lo sekushintshashintshile ekhaya, because lokhu sihleli nje nyalo, i-university ayisasile university wafunza kuyo wena, nanoma ngabe i-university beyingasiyo i-university le had the best is like what can I say, campus compared to other campuses overseas, but in terms of quality of education and the quality of graduates, it was very high. Mawubuka nyalo, i-university seyinjani? Yini leshintshile and yini lemele yenteke ukuthi if ikhiphe, ikhicite ema-graduate latakhona kuhambisa iSwaziland into the next growth cycle? Uyabona, le ndzaba yekolwa ema-university ihambelana nemigomo welive, kokuthi le live, umgomo nokutimisela nje kwelive, sitimisele, sifuna ukuthi sibe yini ngebantfu lesinabo nelive lesinabo. Laba labakwati kubuka tentuthuko bakhuluma ngokuthi the biggest assets for any country ngilabantu, ma-assets nje lahamba embili ngile loluntu. But umuntu uba asset ngokuthi uinvestile lo ukuthi umdevelope, afike esigabeni sekuthi abe nelwati, hayi nje lo lasesikolweni, nelwati lokuthi angaphilisa kanjani. I-problem lesinayo, inkinga lenkulu esinayo ekhaya, ukuthi labaphathi belive bade clear national plan, ukuthi iplan yethu silive, sifuna ukuthi bantfu bethu bonke baphumelele esikolweni. Ngetulu kwekuphumelela esikolweni, mabaphuma la sikolweni kufuna babe sezingeni, hayi nje lokwati kubala, nokwati isingisi, nokwati ihistory, kodwa babe nendlela yokuthi la sikolweni bafunza, batfole naku lesikubita ukuthi ama basic skills. Umntwana afuna saphuma esikoleni aba understand yini electricity. Kulamanye emave bantwana baphuma bane basic woodwork, uyakwati ukusebenzisa sigodlo, ubate wende noma ngayini lokwentiwa nje ngeplango. Uyakwati ukuthi u-understand i-agriculture, ngokuthi ungaphuma uhambe uyolima ngemfundo nje loyithola esikolweni before uye college. Uma uphuma esikolweni uya maybe to a vocational education, kufuneka ukuthi ikwati ukuthi ilolonge that little that you were building esikolweni, ukuthi ungakhona ukuphila ngalo, uncenye nje umechanic, unguplumber ku community. Usafuna umsebenzi, funa kube khona lo ungaphila ngakho. The education system yethu ungathi solongilena nathi lebesefunza ngayo, lebesibona nanathi sasesikolweni, ukuthi iyashoda le system. Ngike ngaba nelithuba lokuba seGermany ngale ndoda kushukela. Ukuqala lebekungimangalisa ukuthi uma uhlangana nalama managers, labalingani bakho, uthi uma uya ekhaya la bahlala khona, ukhanza bane workshop, uthi hawu, but wena wafunzele umthetho, manje lama workshop? No, that's my hobby. Ngithi nje uma ngiphuma emsebenzini bose ngingena ngente lokhu. Usuyabuka siwentani letinto leti ngilabafunde esikolweni. Sine yethu education ngilena lefuna kwati ukuthi kodwa labo sibeni bekungibani, kwamilena kwakungibani, ngabe u Queen Elizabeth washada nini. Kude la kukusita khona lento leyo. Uma ukufuna ungakuthola, ngoba kukhona nyalo kunema system, uma ufuna la ku internet yakho uyakhona kuthola the names, uyakhona kuthola lama dates. Sifundziswa ukuthi sikhumbule le besitshelwa kona eklasini, hayi simasilakhathi eklasini. Sifunde kuqabanga, sifunde kubuka ukuthi ema tinkinga tethu singakusolva njani, because lento lengiyona ikunika emandla ekokuthi utawuba umuntu otawukhona ukuphilisa, ngilokukwati ukucabangela ukutibukela ukuthi i-challenge lohlangene nayo uyisolva njani. I-university ke today netikolo kuhohlokile, kuhohlotwa kokuthi kute the national plan lehambelana nebudget lethi sifuna ukuthi i-education, ne-vocational education, nema-universities kube nguwona ngitona tikhali telive lesitawufuna ukuthi emhlabeni sisebenze ngato kude ukuthi sibe number 1. Kude live lake lathuthuka ladakha nje kube ngumlingo, uthi nje wena ndanifaka esikoleni, ngifuna niphume nonke niphasile without doing anything, akwendeki. So the reason why i-university namakoliji netikolo atihohlobo ukuthi side a national plan ne-commitment nje ukuthi umuntu usifuna athuthuke. That would be my summary nje of le nkulumo leyo. Although I would say mina ukuthi ikhona i-national plan, i-national plan yokuthi vele bantu bangabi bantu. Kumcoka ukuthi mawufuna ku-maintain le status quo, laba phethe lelive kumcoka kibo ukuthi bantu vele bangahlakaniphi. So ngoba ngeke bafake imali ne-investment etikolweni nase-university. Kodwa-ke ngicela kubuya kule ndzaba umentione, ngeva ngiphatheka kancane nje, umentione Gwamile umuntu engimthandzako and sengike ngaspenda isikhathi ngitifundisa ngaye, ngimbuka ukuthi bekangumuntu lonjani, bekangumphathi lonjani. And yathi Gwamile abe ngumuntu locabangako and bekathanda nalabantu bemaSwati ukuthi bacabange. EmaSwati la sakhona ahlukile kuna naGwamile. Gwamile bekangumphathi lo nkonje akhona ukuthi asekele kucala kwe-ANC, akhona ukusekela kucala kwe the first African newspaper. Bekangumuntu lohlukile yena. But kulothi sengimfunze, but lokufundza lesifundza ngako ngaye esikolweni akusiko vele loku sifundzisa ukuthi bekangumuntu locabangako. Lokhu bese kungiletha ekuthenini-ke ukuthi uqinisile babi Mandla ukuthi akusiko futhi naseSwatini kuphela. Ngibona nangala South Africa ukuthi imfundo vele ayisasifundzisi ukuthi sicabange, bafuna benta la basifundisa kona ukuthi sibe ma-robot, ukuthi siyosebenza, but singacabangi ukuthi kahle kahle, is this a fair situation? Ku-fair yini kuba ngumuntu? And ngicabanga ukuthi i-conversation mina nje lebe frustrate ngisase-university mangiqala kufunza ngala, sengicala kubona ukuthi hayi man, kukhona le lokungahambi kahle ekhaya. Uma ngikhuluma nabogogo bekukuthi besingadi singaboni ukuthi kuyini kuba ngumuntu. Abantu bethu abakufundi lokho ukuthi kuyini kuba ngumuntu, ma-human rights, emalungelo, ma-freedom nje, ukuthi ukhone ukuthi udakhe umuntu. Kodwa-ke sitawubuya kule ndzaba yokuthi i-national plan what is the vision for Swaziland, ngoba I feel like we are lucky as Swazis ukuthi le democracy or the freedom lesi siyayifuna seyenteka, sesikhona kufundza eSouth Africa ukuthi kwentekaleni bo Mozambique, all the way all around the world, ukuthi how can we be the model country la khona wonke umuntu akhona kuthola thuba ukuthi akhone kuba ngabe yini lafuna kuba ngiyo, right? So asesibuye ke bamandla back to mawusebenta ke, sogcina uyahamba emsebenzini. Uke wa-mentiona nokuthi bosolo comrade mawusemsebenzini, sogcina uyahamba emsebenzini. Uhanjiswa yini emsebenzini and uyaphi mawusuka lapho? Okay, manje usiza indzaba etinengi kanti tonke le ndzaba lotsinzako tiyangigitalagida, ngifuna ukukhuluma. Ngicela kubuyela kancane nje mina loyibekako yagwamile. Kubalulekile ukuthi sikwemukele ukuthi ngesikhathi sakhe wakhombisa buholi lenamuhla bukhosi bungakhona ukukhombisa. Wabona ukuthi waba nesibono nesiphiwo sekubona ukuthi yonke le region lesikuyo ide likusasa unless onke ama leaders la khona ku region afake tandla ekusenini kube nentuthuko letawufika esigabeni sekuthi iSouth Africa ibe free. Kukhona la khuluma khona uthi likusasa laseSwatini ngeke sikhone ukuthi silikhiphe kumsebenzi wokwakha likusasa lale region neSouth Africa, kakhulu bantu labamnyama. Seme lo bekasebenza naye bekakhele ngakithi. Mina nje nala la ekhaya kithi besimbuka nje ngesheya kwemfula, sithi nakuya ngesheya kaSeme. Ubekwa ngubani? Ubekwa nguye lo gogo. Ngani ngekuthi ufuna abe la eceleni kwakhe atowelusa lo msebenzi wokuthi South Africa ibe nelikusasa lelitawuthuthukisa nale Swaziland. So mina nje mangikhuluma ngaye ngibuka kakhulu women leadership, ngokuthi phambilini bekhona bomake labakhombisa inhlakanipho lengaleso sikhathi bengekho. And ngisho kule region uyahlonishwa ngetento takhe. After yena kuzange kube khona i-leader leke yefika esigabeni sakhe nje kusebenza nekumela live. ISwaziland bekayihluphekela nalabantu abesaba lamaswati awahlonipha, ngoba lenhlonipho leyo ibalulekile, ngoba ngikolokunye sekufiphanise emehlo namuhla. Angikakutsheli ukuthi mangisese primary ngangifunda nebantu abenkosi lapha kaLozitho. Bengihlala ngasemfabani, hambe ngetinyawo shayela khathi esigodlweni. Kunemfula lapha bathi ngumtilane, wele lo mtilane, lamteleni lamtilane kunemkhulu bekunemthinji lomkhulu basi ngasicencane. Namnye babe basingicencane uthi maniqhamuka so bantu abami nihambe nifunze kahle sengena emtini wakhe. Sifike sikhanze emakhosikazi apheka awashe amabhodo lapha ebukhosini. Sase bantu abenkosi sihambe nabo siye esikolweni. Uma uhlangana nasi nje bonke uthi ngumfana enkosi lo, lona ngumfana eliphuya, besifanana. Bantwana bungathi babukeka bangasi baqhamuka ekhaya leliqinile, lelingasi linemadlana, bebantu babambhedze ehlophe. Bobabona ke ukuthi cha, babukeka abantu abenkosi bebafana nasi nje. Lokhu bekwenta ukuthi nanabo babesabe labantu. Kuqala nyalo lo ukuthi abantu abenkosi sesinabo, sebantu abenkosi baseNgilandi, nabo baseNgilandi bafundziswa ngokuthi bangema servants of society. Lokho kuthi kimi bukhosi bakaNgwane ufuna butifune nanabo ukuthi buhlangabetana njani nebantu ku modern governance and modern leadership, because ngeke abantu uqhubeke ubaphathe ngendvuku nangesibhamu and think ukuthi that is sustainable. It's not sustainable. Ngithi nje angikuthinze lowo because lezi zaba kuningi lo lokuphakamisako, bese ngibuyele emuva ke. No, ngiyabonga ukuthi ude lapho vele sale ngikujubela nami, ngoba I think isitabe iyalahleka lena ukuthi bukhosi, isitabe iyalahleka lena ukuthi bukhosi bukhona ngebantu, angithi, and buseva bantu. Bukhosi nami nje ngoba bengifunza ngagwamile kakhulu nje kuloko lengikubonile, ngikufunzile ukuthi bekangumuntu yati bekatibona ukuthi u-responsible, une-respect and accountable kibo bantu, hayi lento lesi siyibona yenteka nyalo. Kodwa ke lo loku bese sekuyangicaka kancane, babe, ukuthi kuye ngani emaSwati bese ayadifinyeta avume ukuthi simo sibe ngilento lesengizo myalo la khona bangahlonishwa, bangabonwa njengebantu? Ngoba phela i-experience, njengoba usho wena, mangabe batali bami nje nabo bane experience yokuthi ubukhosi beyinenzaba lebantu, beyine plan ukuthi wonke umuntu ifuna kumbona athuthuka, hayi ukuthi kuthuthuka bukhosi kuphela noma labahlukene nobukhosi kuphela. Kuye ngani ukuthi abantu bagcina sebadifinyeta, bangasakuboni lokho about themselves? I think into besikhuluma ngayo earlier lena and usinze kancane nanga ukuthi in terms of i-management yakho emsebentini bokhona ukukhipha lokho kubantu, but yini kungasasiyo lento leyo manje eSwatini? Yeah, si uma ufuna ukubuka lokho vele kusiposa siyemva kancane, kube khona i-period lapho ubukhosi bakaNgwane bungathi buyabona ukuthi uma ngabe bantu bashiwa ngaphandle ku development, labantu one day bawuvuka indlu abantu. Uthi Sobhuza makwakhiwa tibiyo, uthi letibiyo uqala nje ngokuthi sengibonile emaveni lathole independence kwekuthi bantu emva kwesikhathi bafika esigabeni lalapho bamguqukela khona kuhulumende. Ngani? Ngokuthi abayiboni development empilweni yabo. Uthi ke sakha letibiyo, sitakhela ukuthi titawulekelela hulumende ekusebenteni kokuthi lelive lithuthuke netinkinga tebantu tikwati ukuthi letimali leti takhiwa ngiletibiyo titaba lusito. Kukhona namhla bakubita ngokuthi i-Royal Charter. Royal Charter seyindlela nje yabo yokwakha bucili, otherwise is a statement. Sobhuza wenda statement sokwakha letibiyo. Uma ubuyela back to that statement, lokuhle kusaba kasichinji into labayishintshile nje, baba sebayibita ngokuthi i-Royal Charter. The statement sisho exactly le ngikusho ukuthi tibiyo takhelwa ukuthi tivikele lobubi lobonakala kulamanye amave lalapho i-youth iguqukela hulumende khona ngani ukuthi sele ngaphandle ku-development. Bukhosi ke lapho ukhombisa ebucili khona ukuthi letimali lekutimali telive, ngikhuluma ngetibiyo, ngikhuluma ngetimali letakhiwa ngemhlaba wemaSwati, ngikhuluma ngetimali letiqhamuka kuma-minerals, tiphiwo temdali lasipha tona njengemaSwati letingaphasi kwemhlaba, awutiboni tingena la ku-national budget yekudevelopha lelive kude ukuthi tinkinga letikhona, noma i-unemployment, noma i-issue ye-education, noma tibhedlela, noma ngile migwaqo lesephihlika nyalo kubonakala sikude lokwentekako. Letimali ngabe tiba lusito lapho, kodwa atikho ku-national budget. Mawubuka the income and expenditure account ya government, the income ikhombisa ukuthi imithelo yetinkampani ithini, imithelo yebantu ithini, i-VAT ithiteni, lusito lusitfole kulamanye amave luthiteni. Kude imali yokuthi tibiyo takhe emalini, tisuka takhe emalini, lama royalties emhlabathi athiteni, imihlabathi lesibolekisa ngayo etinkampaneni iletheni. Ngitawubekisa nje esimunye, the Royal Swaziland Sugar Corporation, nyalo kuthiwa eSwatini, not Swaziland. Lo mhlabathi labawusebenzisako is not private land, umhlabathi la kwasuswa khona bonke labantu labalapha kubomafuqula nendzaweni lekunengi kuleya ndzawo leya, kusukela la celeni kwalomfula lokungona kuniselwa ngawo. Le nkampani uma uya etincwadzini tayo, chaze njena the annual accounts abo, bakhipha imali lebonakalako for lo mhlabathi, kodwa uma uya kuma accounts elive ayikho leyo mali. Ngilobo bucili ke lobenta ukuthi over time bantu bafike ekuhlaphanekeni ukuthi bukhosi akusibo bukhosi lobufuna kubona umuntu athuthuka. Kunanaligama ke lokho ukuthi thina emaSwati sibukeka njengetimfuquda, asibukeki njengema citizens. Part of the challenge bukhosi bakaNgwane lobunalo ngileyo ukuthi ufike esigabeni sekuthi bukhosi bobukhosi because of the people. Emandla ebukhosi lawo bakhona bawathola from the people, but mangabe thina sikudwedwe sithi mfuquda, then psychological abakhoni to relate to umsebenzi wabo ukuthi uyini. Sibulewe ngokuthi ke kuthite nga 72 kwaba nalomsindo lwafika esigabeni sokuthi nga 73 bukhosi buthatha amandla ngenkhani eSwatini, bemuka abantu emandla ekudiphatha, basemuka nemandla ukuthi singaba nemlomo ekuphathweni kwelive. Kwase kwakheka nento lebitwa kusinamhla i-Royal Command. Royal Command ayikho constitution yakangwane 2005. Uma kuthiwa nje kune Royal Command, ubowathi ikhulunywa nga 1973. The 1973 decree lengiyona iniketa ukhosi emandla ukuthi bangasibusa ngendluzula until sifike esigabeni lalapho bukhosi kufuna to reconcile with the nation and want to basically be subordinated to society. The tension nekungevani nekusukubede i-constructive direction ekwakhiweni kwelive ngeke iphele. Ngekwami ukubuka, bukhosi bufe lapho kwekuthi bugcine sebutibeka ukuthi bunguNkulunkulu wemaSwati and not servants of society. Abekhona emakhosi phambilini emhlabeni khona la Africa. Le bekuthi makuphuma impi ahambe embili. Aphethe ikhala awulwa nebantu babo balwela ukuthi abantu babo babe ngcono, hayi ukuthi bona babe ngcono. It's become worse nyalo ngokuthi le population, if you buka nje the accumulated population of young people in Swaziland with no skills, with no education, with no hope for a better future, that population, there is no way you are going to be able to feed them unless you help them to feed themselves. And currently kulama strategies, of course, angiboni kukhona any chance that that will ever be possible. Nalo sengideviate kakhulu from your context of asking. Ngicela kuzuba ngibiyele kunenzaba yokuthi eSwatini ngihambelani, ngihamba njani, because uyiphakamisile. Kusuka kwami eSwatini ngisuke sengibuyile ngoba bengi operate from South Africa. Ngabuya nga 2007 to be the MD yase Big Band eUbombo Sugar. Of course, at Big Band ngisebenzile from 87 until 2003 mangidawuhamba ngibe base in South Africa. Mangibuya ke ngibuya ngiba managing director. What had happened is that le nkampani lebesisebenza libitwa ngokuthi Illovo yathengwa by a new company in Europe le beyifuna ukuthi restructureishe singasabi listed, ibe now sibe a private company. So once it became a private company, we then restructured how the company will be managed. My responsibility ke aseyiba seSwatini, ngiphindze ke ngibe kule regional executive of running the company, but njena I'll be based in Swaziland. Kuba nemsindo ke Swatini, umsindo lomunye wagcina kushaya nemabhomu, kulimala nabo MJ. During that period kusuka umoya wokuthi inkinga lenkulu bakaNgwane lababhekene nayo ngimi. Bangibita ngesikhulu, bathi ngilesikhulu lapho bonke labantu labamosha live bokhela khona and kufanele sicinywe lesikhulu. Ngetimbobo temuhlwa ke kuba khona laba very senior in government babenta ama efforts ukuthi hey, utawubulawa. Seyiphumile iorder yokuthi vele sikusoqonga, sicela ukuthi usiside ungasifaki. Speaking, masikhuluma ngaloko nje, i-violence nekulwa budlame nje, so bekuphathe njani nje? Mina ngathi bekungiphathe kabi lolu dlame bengibona lenteka kule minyaka leyendlule nje. Wena beyiphethe njani? I think, to be honest, budlame lobungibona sifuna sibe worried kakhulu ngabo budlame belive, ukhosi ne nalabo labaphethe impi nemaphoyisa. In the violence lesiyibone nga 2021, whereby possibly over 100 people were killed, these people should not have been killed. There was no reason to go on a mowing activity where umuntu is nothing. I-solution ngokusumbulala. And worse, lama grievances that people are raising are not new grievances. They are an accumulated grievance of many years. The youth lesinayo that has had no academic preparation, they have a right to basically demand better treatment than the way the country is treating them. But when the country fails to respond constructively, you actually then are planting the seeds for people who will basically say enough is enough and start basically sacrificing themselves. as part of a struggle to force change. And for me, the real major disaster that we face in Swaziland, there was no leadership on the side of government. There was no leadership on the side of the royal family to basically look into how do we deal nalesimo le lesibhekene naso. Lesimo besidzinga ukuthi kufunakale tindlela ukuthi bantu bangakhulunyiswa. Move this thing from the streets into a place la sihlala khona phasi, sifune emakhaya. And unfortunately, every opportunity was blocked. Even when SADC yenta ema-efforts to come in to look for ways of assisting the Swazis, awu, bebadlala masibhacelana, kunencwala, emva kwencwala sitawukhona ukukhuluma, iphela incwala kutelenye, solo silungisela ukukhuluma. There has been a deliberate effort to run away from wanting to own the problem, which is a political problem. A political problem cannot be solved by using a gun, can only be solved by sitting down to deal with the problem. And that's where Bukhosi has failed us. Nanathi on the side of the progressives, we've had challenges in being able to define the struggle and to define the best way of handling the struggle for change and democracy, how to force the government to the table. It has become too quick to say maybe we can shoot our way. And even that, as unfortunately, in some aspects, has been a little unethical. I personally don't believe that there is a moral justification for shooting a police officer who is manning a traffic environment and umdubulela tono nje of hulumende, udubule umuntu lovunulile, uthi umdubulela ukuthi uvunulile, kuneligama lisebenziswayo ukuthi lona uyi-warrior. That for me has also been a decline in our own moral foundation of how we're handling the struggle. And those are mistakes which hopefully we will be able to find ways of dealing with them, because that even to ordinary people will actually say, "Are we also that heartless as the people who are fighting?" Because we, at some levels, see who are standing for change in Swaziland, we have to be able to show and demonstrate to labantu who are feeling the pressure of being let down by the system. They must be able to see, because no, these are our leaders. They are speaking the language, they are feeling our pain, and they are working with us. Yeah. So kuhambe kuphi wrong? Because ukhulume into uthite njenge live, njengoba nani nje ma progressive kuPUDEMO, yini lele kuthi bantu namuhla loku eSwatini phela abantu abasibaningi, yini ukuthi namuhla loku bantu solo akunayo i-general understanding ukuthi yini democracy, silwelelani and ukuthi iso niyo i-solution yethu? Sihlulwe yini singakakwendi lokho? Sihlulwe yini ukwenta kahle? I think we must first also sikwemukele ukuthi from June 2021 emaSwati akhombisile ukuthi asenele ngalesi system laphethwe ngayo. Ngasicala emanga masingathe emaSwati asangabadi. EmaSwati akhombisa ngalokho kusasenele. Lo la ungathi thine sisadzinga ukuthi ipolishe khona. EmaSwati inhlupheko tawo akadzingi nekutshelwa ngisi adadu. Thine la lama leaders ethu, me included, se asikakhoni kufika esigabeni sekuthi we connecting with the daily lives of labantu lesikhuluma ngabo and we are organizing them according to their own environment and their own pain. When the first wave of the national political organization that took place, where Bantu erupted all over the country, people were organizing themselves. There were no political activists everywhere in Swaziland, but people were organizing themselves. Why? Because they understood the situation and the agenda. I think for me, there is a need for us to go back to basics, to reconnect with society, ensure that we are allowing them to lead. And we are not actually going to be providing all the answers. We must allow our people to lead. We must listen to them. We must integrate with them. We must raise as the biggest issues what is touching them. At times we make the struggle sibe too complicated, too philosophical. Kanti bantu bakhala ngokuthi batawudlala. Bantu bakhala ngokuthi bantu abababayi esikolweni. Bade timali tekwenta tintfo nje letisimple. Tibhedlela tite imithi, imigwaqo kude eSwatini. Labanye kuletinye tindzawo bamuka wona lo mhlaba kuhlanyelwe emahlathi. Labanye bebanetindlela tekuphila, bayemuka letindlela tekuphila. Konke lokho kuthathwa ngeligama lenkosi. We cannot fight the struggle by changing the issues from what these people are feeling to thina sifuna ukukhuluma ngama human rights. Lama human rights need to be transformed to relate to the daily lives of bantu. And that's where mina I think we have a serious agenda to find a way of going back there. That for me would be the way of finding our feet. Masingabuya kule nto violence, because there's an overriding idea that democracy, freedom, or change of any system, it's i-violence. But I recently came across mina a new idea that was analyzing ukuthi, in fact, ema revolution that have happened aba sustainable in the world have been ema revolution where there's been no violence. And the lady who advanced this study, she said that it takes 3% of people in a country to stage non-violent civil opposition to bring around change. So she gave examples ukuthi, for example, kungaba into webantu badecide ukusaba emsebentini or bantu badecide ukusababhadala ema-tax. By the way, mina nje njengomuntu osebentako, mangibuka ukuthi seSwatini bantu babhadala i-tax kanjani njenge emabhizinisi, ngiyathuka ngoba ngiyabona ukuthi i-tax system eSwatini nje vele ayikadimiseli ukubona abantu bathuthuka nje. A small business, I support my small businesses. But the theory is that kudzingeka nje 3% of bantu ukuthi ba stages non-violent change or opposition to the government, and lokho kushintsha, lokho kushintsha lelo, it actually brings more change. And she goes on, it's called the 3%. It's a very big study that's on the internet and I really enjoyed it. It made sense to me. Wena ubona kanjani, baba? Because le violence vele iyathusa and ngicabanga ukuthi in most cases i-violent change, it does not bring ama solutions atawuletha i-peace nentuthuko. What can we do going forward and to not go through this process, effort again, or rather, let me say, experience where there was a lot of violence? Ngicabanga ukuthi le nkulumo lephakamisako imcoka. Nokuthi kulula ukuthi sigcine sithi lo mshikashika ukuthi sithole uhulumende wokuthi lokhethwa abantu, saze sifike kuwo ngokuthi sikhona ku-flat bam. Lo mcabanga lo uyi-mistake. Ama-major revolutions la bekhona la Africa laqinile, lalidwa abantu from the grassroots. Even in South Africa, it was not the military struggle that changed South Africa. Kwabangela ukuthi bantu in South Africa standing up and they're saying is it, we have been having enough of lento yemabhunu, not just in Soweto but the whole country. The workers were also taking firm action yokuthi we must suffocate, kufuna sibemukela amandla ethu, le economy kufuna siyemukela amandla ethu, size sifike esikhathini la lapho nani nathi silutho kule economy. Thina kungaba imistake master ucabanga ukuthi isolution ekhaya ukuthi kufuneka sithule ibhamu, ngani ukuthi lamaswati kufuneka atikhulule. That's the only way lesitawufika ngayo esigabeni lalapho kuthiwa emaswati athola khona ukuthi phatha, nokuthi kwakheke uhulumende lotawuba inhlitiyo yabo. Lokho kutawentiwa ukuthi sikhone to go back to basics, saqala ku-organize abantu from grassroots level in a manner where we're telling the Swazi story and pain of the Swazi ngendlela yokuthi umuntu phaqa uyeva ukuthi sikhuluma ngani, uyatibona nanaye sangaba nesandla ekutholakaleni kwemakhambi ukuthi lelive liguquke. Kodwa uma ngabe sita usuke sente shangazi ukuthi yimbi kuphela letawusolva le problem, takukhanza sicisa nje ingadi, i-progress kube kude lesideme. So I agree vele ukuthi the biggest challenge lesinayo ukuthi emaswati lokuhlupheka kwawo sikuthatha njani sikubuyisele emakhaya, siba si-organize emakhaya lonke. Singakhulumi ngokuthi sine demonstration ya 1000 people, sikhuluma ngokuthi 50,000 people are in the streets atodemanda indlela yokuphathwa kwelive lehlukile kulele lesindlela lesiphathwa ngayo. Sengayiqali leyo program. So the strategy for change in Swaziland is mass mobilization lesiyakha ngokuthi sithunga lo msebenzi, siwuthunga nebantu bonke emaSwati atibona kuyayo lento, akusiye into yenhlangano leside noma i-leader lethide. Yeah. Yathi mina I think 20 from 2010 to kufika boma 2013 lapho nje, njengeSwati lihlala ngalana, bengi involved ku a movement esayicala bathi Swazi diaspora. La khona nje bafile sibabona ngcono labati ngcono, sifuna kusekela ukuthi abantu basekhaya nabo babone ukuthi uhulumende welinyenti usebenza kanjani, uhulumende webantu usebenza kanjani. Ngagcina inhlitiyo yami ibuhlungu, sengi-retreat, ngasisi involved, ngoba ngabona ukuthi into lenjalo kumele vele yentiwe bantfu laba basekhaya bakulendzawo. Noma singakhuluma kwansi nokuthi hey, vukani mani, lento le lendlela tintfo tingakhona atisito, akamele singabe tinje, you deserve better. Noma singakhuluma kwani, angeke site until labo bantu in mass, njengoba usho, batibonele, babone, babe sebafuna ngcono. Wena ubona sekushintshile yini lokho bantu? Yes, sibonile babhikisha, sekucala nalama violent uprising, kodwa in the main bantu sebafikile yini ukuthi sebanga understand? Abantu ba understand yini? Ngoba I think esikhathini esiningi, I think uke wayisho nawe ukuthi kukhulunywa in a scientific manner, kukhulunywa ukuthi. Human rights yini? Human rights yini? Amalungelo yini? Engenela yaphi loko nemuntu? Yini umnotfo? Kusimplify letinto ukuthi nguwe umnotfo wena make lohlala kuphi kuphi, ungenelana kanjani nawo? Yindzaba ukuthi till manje sesi 2023 lento leyo solo ayendeki. And ngibuta nje ngoba phela umuntu lo beka involved in the progressives. Lakhathwa one thing le lechaza nako eSwatini ukuthi wonke umuntu lokhona eSwatini, loluswati nje lophila khona, uyakwazi lokuhlupheka sikuyini. Akafuthi kude nokuthi uzingabe umtekele ukuthi lokuhlupheka kuyini. Into lengiyona ngiyibona ukuthi isibambelela kakhulu kule ndlela lesi-organize ngayo lamaswati, kwekuthi one, siyakujwayela sine lokhu sifuna ukukhuluma isiNgisi masikhuluma nabantu bakithi kunesikhulume nesintu. Two, sinako lokho ukuthi sifuna sikubengisi lama leaders, hayibona. Lokunye lengikubonako mina singa ukuthi sithole lenkhovi yalamaswati. Angathi siwakwaphisa ekhaya. Atsho la ngibati. Ah, okay, yabona mina besiye siphise la mangikhulu. Kunengwebo uthi lothola masebuhlutiwe, bathelwa lambiteni, yagqwala. Lengwebo utayibona iphakama ibuya latulu, iqitheke, bose siyayibutha lengwebo. Lengwebo ngilama ngesilumbi singema enzymes, ngile yeast loyenda ngayo, lobhaka ngayo. Noma utawenda tshwala, noma utawenda emahewu, usebenzisa lengwebo. Into lengibona ukuthi yenta kokuthi lo msebenzi wekwakha live lesukelene nawo shangathi ayihlamusi noma ayivakali, ukuthi le ndlela esiorganize ngayo asisukeli lengwebu, sase lengwebu kube ngiyo lesisebenzisako, lengiyona itawuhlanyela la kubantu ngendlela lehambelana, ngoba ingwebu iphuma la kulabantu, ayiqhamuki nje ezulwini. Mawuthetheke lengwebu, lengwebu ke bohlatshwako labanengi labaqhamuka yonke umango waseSwatini, labangibona lefanele singabe bangumlomo walenzaba lesikhuluma ngayo, singabe mungi lobuholi nalomsebenzi wokuthi kube ngabo lengwebu yekwakha tigodzi netigodzi temaswati, nalento lesikhuluma ngayo sikhone kuyifundzisa ivakale kuto tonke tigodzi telive. Uma ubuka labo makhelwane bethu bonke, uyababona sibalambele kubambisana nemasonto, kodwa abafuni ukuthi bona shangathi lo msebenzi wabo sengabo labatshela thina esikhundleni bona beve thina. Kunemsebenzi lomkhulu lengibona sisibhekene nawo ukuthi sikwati ekwakheni letinhlangano nalamabandla lamele bantu, ukuthi lamabandla abe ngilengwebu yalelive. Kodwa mangabe sidaba bophambukane thina, phambukane kakusilo luthumo, kuba into levela nje incike. Utakhanda ukuthi abasiva labantu ngalokwanele ngani ke ukuthi la ma leaders nalama organizers lesiwakhako siyawaimpoza, akamili la kubo. Ngoba into lemile emangweni yadata tonke lihlupheke tomango. Mangabe kuthiwa kushiswe indlu yamthetho, phuma labantu lamangweni bambe bawulekelela, bawubhula umlilo kamthetho. Mangabe kunendlala kanhleko. Kuphuma labantu la amangweni bawulekelela kahle. Into lengiyibona sifuna siyivuse ngalokuqinile ngilo ukuthi sikwemukele ukuthi i-political leadership ngeke siyi-impose kulabantu. Kufuneka imile la kubo and itawumila ngokuthi vele siqoqa lengwebo. Ingwebo ke nasebholeni iyasebenza. Ngeke nje usathe mina uyongifaka ku national team. Ingwebu ye national team kuba ngilama players lamile lakithi who are the best amongst us, ahambe ayowakha the national team, esiyawina ke ngaleyo team. The way uhulumende wakangwane lasebenza ngayo, akuthathwa abantu lababukeka banemakhono nenhlakanipho yokuthi bangaba lusito eveni. Kuthathwa nje abantu ngokuthi bakwati ukukhothama, bakwati ukuhlehla. Nathi sivamile lokungena leto timbodi endleleni tethu tekwakha buholi nekusebenza nje umsebenzi wethu wokuthi sifuna kusebenzela abantu. Uma ngabe nathi ngeke sibe nako lokuthi sifuna kuphakamisa leli zinga leku-organizer, sifuna kuphakamisa leli zinga lekuthi sikhone ukuthi siqhaze le nto lesikhuluma ngayo, ukuthi kubede umuntu unengingabatha sikhulunywa ngani, sitakwenta lokho ngokuthi we are choosing the best leaders. Ngile ngwebo le ngikhuluma ngayo. Yeah, babandla, ngivumelana nawe ukuthi buholi has been one of our biggest failures la, but I think ukuthi lobo kushido kuqala nawe lokumcoka ukuthi nebantu sibakhe, ngoba what happens, I think, la e-Africa kakhulu ukuthi kuba ne distance kakhulu between baholi nebantu, and akungenzaba ukuthi umuntu ucotfo kwani, bangabe ane power kakhulu, somehow ugcina a corrupted, uba corruptible kanti. So I think ukuthi mangifunda ipolitiki, because mina I study politics esikolweni, when you were studying when I was studying the module around what does it take for a country to now to consolidate as a democracy, to say ukuthi this is a consolidated democracy, there were certain criteria different writers bebawa advance. The one that I really like, and I think ukuthi iyashoda kakhulu, especially la e-Africa, ukuthi there must be a certain level of education of bantu, and not just the education ye scientific or about skills or about economy, it's civic education, because la Africa uyabona ukuthi abantu abaningi sayithola inkululeko, but singa understand ukuthi inkululeko isho kuthini, yini responsibility yami njengala South Africa, ukuthi sinama process amaningi like zinga public participation, public involvement, but abantu abamnyama abaningi asiparticipate ngoba as understand, asikafundziswa lokho. And civic education into like lemele maybe njengabo America nabo Germany icalwe esikolweni e primary school. So I think kumcoka si emphasize lokho, hayi ukuthi kuphela siphele kubuka ukuthi baholi the best ukuthi baphethe yini, nalokuthi the whole sihambe kanye le gap between labaholako nalaba sekelawo, ngoba phela mawuhola siyakusekela, hayi ukuthi usihola ngoba usiphethe. And I think that's what happens, especially in Africa, ukuthi le gap bantu labaningi abakwadi lokuthi i-responsibility yabo, buholi babo at the level of a citizen kuyini. Bengifuna nje ukuthi si emphasize because uke wakusho vele earlier. Yeah, no, that's actually by buholi. Mangikhuluma ngale ngwebo bengikhuluma ngayo, bengikhuluma ngako lo ukuthi lobuholi bunema levels from the lowest to the highest level. Ufuma ngabe sifuna ukuthi sende tintfo ngendlela letawukhona ukuthi ithakasise live nekuthi be program yelive, whether sikhuluma i-agenda yemanti, ngokude likhala elide emanti, akusi impossible if mangabe kune national plan at the lowest levels nebantu who are actually focused to ensure ukuthi kude umlisa imdlise emanti emfula, noma unasemanti awabange netinkomo. But society ibulawa ngithi labaphethe mave ngekuthi asifuni bantu bavuleke emehlo. Ngoba bangavuleka emehlo bathi asidlisa kabi. So kuba ne-agenda le lezama ukuthi information, i-civic education, kuvuleka kwabantu emehlo nokuthi ba-onishe lo hulumende, into lesingafuni siyenteke. Kuba nguhulumende wembube, uhulumende wa president, and that actually leads to this catastrophic failure Leswabonako. But if mangabe we empower society, thina futhi mangabe nje sikhuluma ngasi eSwatini, we're a small place. The Swaziland is a village with clear national planning. Kude isizathu sokufuneka kube nelikhala elide emanti, khala elide egesi. I mean, a population of 1.3, if we were to count homes in Swaziland, I think mangabe maningi lama homes will be around 350,000. Not a million. 350,000. But sihluleka ukuthi abantu bakhona ekuphila. But siyehluleka just that against a national budget lebonakala iqinile if we know how to use it. So my view there is that letiningi tayinto esibhekene nato akusi accident. Is because vele akukho ku-agenda yethu. Akukho. And so Babamandla, then you wakhula uhlupheka and waba nenhlanhla wangena esikolweni, waya university. Kuya ngani ukuthi uthole u-leader a big company njenga lama company losugcina usebenza nawo aboshukela eSwatini nase South Africa? Okay, kufika esigabeni sokuthi umuntu angathola asa umphathi wetinkampani letinkulu, mina ngifuna ukubuyisela back to lesikole lengafunza kuso, iUniswa, the university itself. Uma usesikolweni lesibukeka siphuyile njengase university la wethu kaNgwane, uyunganaki ukuthi umehluko lomkhulu tawuthola masuqhubeka uyembili ngokuthi wena information nekwati nje bokuhluphekela kusukuthola, kanti laba lotabe usebenza nabo bajayele konke kubalula nje kulatandleni tabo. So lokho kwente ukuthi umuntu masangena emsebenzini kube into la ijwayele lo ukuthi vele ufuna ukukhuthalela umsebenzi, nelwati kufuneka ulufune uzuthole. Mina ke ngisebenze ngescience kakhulu, kodwa angizange ngifunzele science, bengenda i-law e-university, kodwa mawufika lapha funeka ngizame ukuthi ngi-understand esiyini agriculture, understand umhlabathi nekuhlukana kwawo, understand bomanyolo sibasebenza njani, phinde ngi-understand le science yokuhlanyela into ikhule, ikwazi ukusebenzisa ilanga, sebenzise emanti, sebenzise loluhlata ukuthi yakhe kudla, njengalokudla asisi lokudla kumbe ngishukela noma ngumbili. Sikhiya salokwati ukuthi ngibe ngumuntu longawubalekeli nalongawusabi umsebenzi. Uma ngabe kuyawulinywa, ngiyawafaka emabhuthi, sihambe siyolima. Uma ngabe kufuna ngiyobuka ukuthi imisebenzi ihamba njani noma silungisa igulumba, bekude lo bekungehlula ukuthi ngihambe ngedigulumbeni, kusetshenzwe nami ngikhona la lo msebenzi wedigulumba, nasemshinini lalagaka khona lo moba. Benginte lokuvilapha lokuthi ngitifundzise ngalama process alomsebenzi. Lo kwente ukuthi by the time ngicala kuba ngimanager, bengingasiye lo manager utafika umtekele ngani ngokuthi ngiyati. So lokuthi kumbe ungangiyenga ngemsebenzi bekungabi lula. Lo kwenta ukuthi uma sowuphethe lo msebenzi, nalaba losebenza nabo bayati mabeta kuwe noma batowunqoma lutho, bayati ukuthi utawu. Butisisa utayiguqula lento ize ifike esigabeni lengiyona usibonayo itanithuthukisa. So into lenkulu lengente ngabonakala ngathi ngiyaphumelela emsebentini akusiko kuhlakanipha kwami, kube kwekuthi ngifunze kusebenza nebantu, ngifunze nokuthi labantu kuze ukuthi babe lusito emsebentini kufuna bawadi umsebenzi. Mina ke bengisebenza nebantu labanye ukhanze ukuthi ngema comrades, mase sifika emsebentini kude kuba comrade, into lengiyona hamba embili ngema results, utimisela kwakho. Uma uhlulwa ngumsebenzi boqoshwa uyi-comrade, uqoshwe ngimi, hayi lomunye umuntu. Ngani ngeke ukuthi umsebenzi ngiyona nto lengiyona itasenta sibe lutho emangweni, emsebentini naseveni. So ema promotions bengiwathola kakhulu ngekuthi labantu abangaphasi kwami bebakhona ukuthi mabasebenza bathole lamathuba ekwati to a point where vele bathreatenisha mina, baphusha mina to take my roles. So if mina ngingakhona ukupromotheka, kusho ukuthi vele funa ngiphume la emsebentini. So overall into lengiyona nje ungazi ukuthi ngiqinise kakhulu emsebentini ukuthi I believed in training, I believe in development, I believed in mentoring, ngokuthi labantu losebenza nabo kufuneka bafike esigabeni sokuthi banemandla ekwati sibendana. Nalo sibantu abadi. So asesibuke vele indzaba yemnotho, babandla, because niyo le ngibona ukuthi abantu bayiva kakhulu lokuhlupheka lokukhona. Ngike ngabhala nje maybe iminyaka lengcile, 2 years ago, ngikhuluma lokuthi Swaziland is considered a middle income country. Kusho kuthini lokho? And makunjalo kube bekungangena hulumende lo nenzaba nebantu, bekungashintsha njani isimo sebantu? Sure. Lento leyo imcwa kabi ngoba nalabasitako emaveni babuka lokho ukuthi lelive umnotho walo uma ulinganisa nale population wenele mos ukuthi tinkinga tawo bangakhona abasingi lutho kithi. Kude lobo siyabuka ukuthi le mali yalelive ihlephulwa njani asekwentiwa lamaphakelo, neyokuthi lokufika kuwe etandleni tosita wena kunganani. Uma ngabe ubuke first i-contribution lentiwa umuntu nje Swatini towards creating what maybe we can call a national cake, leliphakelo lahulumende, umuntu losebenza emafemini lohola 4000 ngenyanga ubhadala i-tax. 4000. Ngisho ngibekisa nje, I'm looking at tax. Lohola 4000 emalangeni ubhadala i-tax, income tax. Cabanga. Lo muntu loyo usenabantwana abathatha esikolweni, uma ngabe uhlala la kubo Matsapha, kubo industrial site, funa bhadala irent, funa bhadala emanti, funa bhadala gas, funa gibela ibhasi. How is that possible? Sobhadala i-tax. Before leyo mali ayihole aqale kuphume le tax leya hulumende lohola 4000. Lokho kukhombisa ukuthi side nembeza, side nje nembeza, asinenzaba nemuntu. Uma ngabe umuntu uhola 4000 sitafuna kumbhadalisa i-tax. Kugcina kucheck-a kwami nje, just for ukuthi sibekise. Kugcina kucheck-a kwami la eSouth Africa, umuntu lobekahola less than 10,000, and I think bagcine bayinyusa nokuyinyusa, akayibhadali i-tax. Yes. In South Africa. In South Africa. Because kunale understand ukuthi tindleko tekuphila nje tiningi kakhulu. So nje kubekisa ukuthi vele sho sikude lo nembeza. Ngetulu kwaloko lo muntu lo ufuneka mangena esitolo abhadala 15% VAT. Yena lo 4000 ukhipha i-tax le hambe direct yakahulumeni. Wangena esitolo, 15% walemali sowuthephe. And le mali akasayiboni ukuthi ibuya njani, ngoba phela i-tax kahle kahle, angithi babamandla, kumele ukuthi ibuye ikusite wena. So ikusita ngani ngesibhedlela, education, imigwaco? So lokho kuchaza kona lokuthi vele sinetinkinga. Good, lo uhulumende asiye uhulumende wemuntu lohluphekile, wemsebenzi, because iphilosophy yethu yahulumende kufuneka ibe la ekuthenini yini purpose yahulumende, umgomo wahulumende yini. Umgomo wahulumende intuthuko yawo wonke umuntu, ngokuthi hulumende endimbile ube ngcono, ngokuthi hulumende asebende ngokuthi wakha tindlela tekuphila for all of us evele, hayi lilanzana. Kulo hulumende wakithi ke akukho lokho. So on the income side, what you see is that umuntu nalotelutho utawamuka lelo lide. So vethi kuyayibhadala noma awusebenzi noma uyasebenza. So on the income side, the government takes from you. And the totality mawuhlanganisa laba bo income tax, company VAT. tax, bo VAT, nale mali ke leyakhiwa outside Swaziland through the SACU receipts, the hulumende uthola la kubo 25 billion ngeminyaka, lokuyimali yahulumende yokuthi aqhube tindzingeko tebantu eveni. La sinenkinga khona akusiko la eqoqeni letimali. Hulumende is very good at that. They are actually amongst the best. Ngisho uthi imali loyendile, bayakuhlala la mnyango kakho mamele ukuthi uhambe uyofuna lokunqana longabanika kona. Ubathe ubika lokwa, but amane bafake isikhiya la mnyango, ungaqhubeki usebenze uze ubabhadale le tax labayifunayo. Ngikhuluma ngabo small business, I'm not talking about big business. Small business, medium enterprises, ba behla benyuka babosawula ngetinduku kuniforce ukuthi khiphe lokho bangakhuthuza bakuthole ekhikhini. So nalokuthi nje kumele before ukhona nalokwenta anything kwe-business, kumele ubhadale lapha yini leli is registration certificate kuze uthi ukhona nalo, which you nibhadala every year, angithi? Ubhadala, they call it an administrative fee, the annual fee for having a company. So whether it's making a profit or not, you must pay that minimum fee. But I think the point lebengitama kulenda ukuthi on the side of lokuqoqa imali, hulumende wakithi ukhuthele and abaqashi umuntu bantu labangati lutho. Bobuka laba labaphethe loqoqwa kwetimali. Ha, bafuna abantu laba batiko ukuthi labantu laba nama professionals. They will follow every cent and ensure ukuthi it's collected. Lokho kuyasitana ngoba kuyakhombisa ukuthi bayati if mangabe you want results, you must employ the best people. Mase ke uya la nyalo sekucala kwabiwa leti mali, you will actually see ukuthi etinfeni letsiwa ngumuntu nje longanalutho kude imali. Buka how much money is being spent kusita abantu labasetimakethe labazama nje ukutiphilisa. Ubuke la kule national budget, kude. Mababanike 40 million, nayo umbona usuwentiweni lo 40 million is a lot out of 25 or 26 billion. Liphakelo lenkosi lilodwa lenqa imali eku-ranisha tikolwa takangwane. The ungahamba wonke umhlaba. Ngeke uyitfole le discrepancy, lendlela uhulumende lanesihlungu ngayo ekwabeleni live, kwekuthi bukhosi bubodwana bungatsatsa uma uhlanganisa nje tonke timali leti kuwo onke lamatiko. Kukhona labakhuluma ngokuthi bukhosi bulabo 2.1 billion. But some of us masibala sifika la kubo 1.3, but la labatiko kunathi bathi ilabo 2.1 billion. That is too big a portion yokuthi ingaya to one family. Almost 10%. If even la kuhlushekwe njengalokhu kuhlushekiwe eSwatini, boso buka imali le yaku army, leya emasotsheni, letintweni nje letihamba naloko, uma ukuhlanganisa kwenza le mali lesiyispenda on health or education. Lo again tells you ukuthi kude kutimisela netifiso tokuthi lelive lifuna kusebentela umuntu. Boso ke kuba nalento yokuthi le mali ibekwe etandleni lethutako, letandla letiphatha le mali tiyavuta, noma sebayithethe le bayithathako, lelide lelisele lenganikhalela kulo ukuthi lifaka ema drugs ebhedlela, badala bonesi, badala bodokotela, bothishela, badala bothishela, kufakwa tintfo letiyintuthuko etikolweni. Uphethe cellphone la ine internet, ine tintfo letinengi tebuciko benhlakanipho yanamuhla. Bantwana bemaSwati abafuzi ngecomputer, but kufuneka bangene in a world leliphila lesebenza ngecomputer, nenhlakanipho. Umhlaba lesikuwo awukemi, uyagijima. By the time lo mfana aphuma esikolweni uyobe asigcili salamanye emave, ngekuthi ute lutho, asikakhoni ukuthi simnike amandla nenhlakanipho yokuthi angaphila emhlabeni. Kanti le budget lesinayo beyingakhona ukuthi wonke. Kanti kube besinanembeza, sinemgomo, sinetindlela tekokuthi live leluswa eParliament lekhethwa abantu, inkosi noma ngayikhona ide sandla. Umsebenzi wenkosi fanele singabe kubusisa tindlu letintu abantu. Kunanaligama lokuthi inkosi ingumlomo longaqali imali. Umqoso sihle sibuyela emsukeni wetindlu. Umsuka walesisho leso usuka la ekutheni bantu sebancumile, uma inkosi seyibusisa, ibusisa intfo lenqunywe bantu. Ngakho ke ngeke akwati iqala emanga, ngoba wenda lokhu longubona bantu sebakunqumile. Lokho lokuthi inkosi ibe ngumlomo longaqali imanga kwenteka uma ngabe live linephalamende litimele. Uma ngabe bukhosi butase bu-replace le parliament, kuvimba abantu ukuthi bangaba nemlomo, ngeke kuwadi ukuthi kaba ngumlomo longaqali imanga. Queen waseNgilandi nang Charles longenile bangumlomo longaqali imanga le Europe, ngane ukuthi iphalamende yabo isebenza tonke tinto. Umsebenzi wenkosi yaseNgilandi ngokuthi yemukele ukuthi idemocracy yaseNgilandi seyisebentile, seyakhe nangumthetho kwami njengenkosi yabo, sekuthi ngisayine njengokugqwalisa ukuthi vele kwentiwe ngendlela yemthetho. Ayikwathi inkosi yaseNgilandi kulwa nebantu noma ilwe neparliament, ibange uphatha kwabantu, akusiyo. So on the issue of the governance of. Just ema resources ahulumende nemigomo wahulumende. Inkinga lenkulu lesinayo ukuthi hulumende ubona umgomo wakhe ukwelusa neku kusebenta tifiso tebukhosi, not tindzingeko tebantfu. So that weakens us. Bose kuthi ke wonke umuntu lophethe kahulumende ngeke uzowubekwe ungafunwa inkosi, funeka ufunwe inkosi. So that economy of about 26 billion, uma kutaqhamuka i-royal command ithi funeka imali lethile ka-education iwenda kwekuthi iyaphuma, imali ka-agriculture, kune-royal command lethi iyaphuma leyo mali iyowenda loku lokushiwo ngile royal command. So the efficiency nema-policies ahulumende akukhoni kusebenteka ngani ngekuthi akwakhiwa ngendlela yokuthi kutawusebentela umuntu, noma ngabe wena as an officer lokahulumende uthi utimisele kwenta noma ufuna kwentani, kude lokwathi kuphikisa i-royal command. Nyalo ke sekukhona nalento yokuthi bantu sebayitholile inhlakanipho laba khona le kaNgwane ukuthi uyakwati ukusebenzisa ligama lenkosi. Uyafika nje uthi i-royal command isakwentiwe ukuthi kusethe indlela tekubuyela emuva uyohlola le royal command usiliqiniso yini. Vele uyahlonipha lo kuthiwa kwentiwe. And that is what is driving corruption, driving the inefficiency and failure to address a very small population of 1.3 million with a massive budget. Bese ke kuba ke nale bigger economy even. The bigger economy even isuka from agriculture iye to industry, iye to services outside of government business. Government business ngeke uyithole i-contract le serious ungahambi nebantu labadudane nalapha emandla khona. That's why bo Nyathi, they are always the ones that get big jobs. Umuntu awuqhamuka nje nenkampani yakho, Vuketaleni Ltd, no one will be interested in Vuketaleni. Ngani ngekuthi ude ma connections. Uma ubuka ke the broader economy, the government economy is controlled by bukhosi. Parliament is there, but it has no power over anything. Parliament has no way of saying we're overruling this budget. They can't, because kude longati kusemandla ale budget aqhamukaphi. If you go to the balance of the economy, I always say we must remember that 26% of the national economy of Swaziland is one company, Conco. Uma ukhipha Conco, you share the balance of the economy. Nale portion lecontrolwa nguhulumende. 60% of that economy is directly controlled and influenced by the king. That suffocates, ukhipha everyone long as connected from being able to make a living in Swaziland. There is no kude indlela lotawungena ngayo ube nebhizinisi lephilako. Uma uya in the sugar industry, usiyofuna i-transport ekuthwala shukela, uthwala umoba, you can't because they are already there. They have a company ngiyo lephethe i-transport. Inside the company, whether it's Ubombo Sugar or Simunye, Bukhosi are the dominant player. Ubombo, they are 40%. Esimunye neMhlume combined, if I'm not mistaken, it's about like 55%. As their share. And you go to all the industries, they are dominating the role of the family. So bukhosi butfola ibudget lekumele ngayo iya kubantu, iphindze ithole imali through majority ownership kulama kulama industries. Industries. That is the role yetibiko. Lesiqale ngako sitibeyo betakhelwe kwekuthi titawus imali letiyakhako kufanele ngabe iyavela ku-national budget. Lo 26 billion ngabe akusiye 26 billion, ngabe is a bigger number. Leyo number isita to deal with all the other issues, but all that is controlled by bukhosi. That concentration lokugodla tintfo telive, lento le kusihlava lesibi lesakha butha, lesakha kungevani, lesihlanyela nje kus every day. Sikhuluma nje ngalokhu sikhuluma, ngeke ubakhanze baseNgilandi bakhuluma kanjena ngelive labo nebukhosi babo. Why? Because kude lapho ubukhosi babo eNgilandi labahlupha khona ababangisi lutho. ESwatini kude singe uthi bukhosi bungagodla everything and bakhe the kind of inhlupheko lesiphila ngato. Kude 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 nayo. And ngiyacabanga ukuthi kumcoka sikhombe lokuthi into lensha le akusiwo ukuthi vele bekuvele kunjalo, ubukhosi busebenza njalo. Into le into yanyalo. Ngikhumbula ngifunza, for example, masingabuka umhlaba, i-ownership yomhlaba, right? But sithi kuthiwa sithi iSwazi Nation Land, angithi national land? Swazi Nation Land. Swazi Nation Land. Swazi Nation Land, right? Not Swazi Royal Land. Umhlaba webantu lo. And ngathi Sobhuza noma ngabe khona lokubi la kwenda, but maka decide ukuthi kutoba neSwazi Nation Land lapho sakhona 70% of umhlaba ukuthi ube under Swazi Nation Land, bekathi uya protecta, ufuna ukuthi lo mhlaba uhlale uwebantu, usebentele abantu, bantu bakhone ukudiphilisa, ukuthi sebenza. And nyalo le ndlela sekungakhona akusasinjalo. Swazi Nation Land, actually it's like awufisi nokuhlala khona ngoba at any time awusanayo le security, awusana safety at this time, because it's seen as umhlaba webukhosi bodwa, hayi umhlaba webantu. Kwenzakalani yalo ngalo mhlaba? Ngicabanga ukuthi lakhathwa sidinga kokubeka ukuthi at independence emaNgisi bekacontrola wonke umhlaba kaNgwane. They were controlling almost 66% of the land. So bevele sikhona lesingeyo sekuthi lo monakalo nekuhlupheka lobe kwakhiwe ngemaNgisi ngokumuka abantu umhlaba, bekufanele ukuthi kufike esigabeni lapho kulungiswa khona, lapho sicala khona nje umsebenzi wokuthi sivala diphosiso nomonakalo lowenteke over the centuries. Lo ngibona kuphuyise abantu ngokumhlaba lomuhle wonke wawuthathwa ngolo mhlaba longona uyi-private sector namuhla. Lo munye ulime amahlathi, ulime boshukela, usebenza nje into eliningi eveni. Sobhuza naye waba ngulomunye lophosisakho, because kucale kuye lo ukuthi Swazi Nation Land itaweluswa inkosi in trust, igama abalisebenzisa, in trust for the Swazi nation. So lokwendekako uma kufika a businessman athi ngifuna 40,000 hectares, ngawuhlanyela kuhlahla kulo 40,000 hectares, kutawenda an agreement between lenkampani, which is the private sector, and the Swazi nation, which is supposed to be us. Because the king holds this in trust, he will then be the one lotawusayina on behalf of the Swazis. Lokonakala kuqale khona la during Sobhuza's time ukuthi once kwasayinwa, letimali mase tingena, they are not accounted. Kude umgomo wokuthi we must know ukuthi onke lamaphakelo etimali langenako ngaphasi kwemhlaba ngeminyaka and imali engaka and le mali itawendani. Kungenteka lenye vele iyohamba iyosenjetshiswa bukhosi, kodwa yatiwe ukuthi ngimalini, nalesele ingimalini. La sekufike kwaba lukhuni khona nyalo ukuthi sekude kwesaba nanembeza ekwemukeni umuntu umhlaba, kanti ngesikhathi saSobhuza bekuba khona lokwesaba ukuthi ngabantu basemhlabeni ngeke nje ubamuke. Wakwenda kona lapha eSimunye, but generally bekukhona lokwesaba ukuthi kunabantu bahlonishwe emhlabathini wabo. Nyalo sekude lo. So the issue of land and minerals, it is a big issue in Swaziland. Why? Because it's a private property, liphakelo lebukhosi, hayi welive. Lento leyo iphikisana nemigomo leyasayinwa nguye Sobhuza, ngoba le charter lengikhulume ngayo, lesebakubita ngesi charter nyama lokwakha laba botibiyo, kubhalwe phasi, akukafihlakali futhi. Kuba nenzaba labo 79 1979 Swaziland lechinisana le ndzaba yokuthi letimali leti tabani, letimali letiholwa through, tisuka through botibiyo. Kuba nalenye lijaha lakandaba leliboshelwa ukuthi lithethe imali ngaphasi kwalamaphakelo lawo, wahamba wenda info yakhe layithanzayo, base badecide kumbopha enkantolo-ke. Awukwati kumuntu kumcharge nge-theft uma ngabe ngeke ukhone ukukhombisa ukuthi le nto lothi uyebile inemnikati, lo mnikati ngubani. So they face that case la bekufanele ukuthi decide ukuthi mangabe simcharge nge-theft, lento la yebile yenkosi, mangabe yenkosi, kuphi lo lokusivele kwenkosi? It was a bekuyi-case yabalukhuni nje ngani ukuthi yayinemahlazo ekhathi ukuthi itabangcunula. But Sobhuza was brave, waphumela ebaleni ukuthi yes, le mali ayisiyo yami, yelive. Khuluma ngalethi mali dabuthi isuka timali dabuthi biwe, akusiko kwami, kwesive. Nami ngizama kuphila kulokwesive. But the big issue for me was that wamukela ukuthi le imali leti delive njengalokhu vele wakusayinela as such. In the economy, iSwaziland kwenta ukuthi le development yayo ingakwati ukuthi itasihlonipha sonke, itawuhlonipha lonke live, itawunika wonke umuntu emathuba uma ngabe bukhosi bucontrola 60% of the economy, because it basically makes all of us foreigners. We are not citizens, we have no rights in our own land. Ngiko nje labanye bahle bakhuluma ukuthi uma uphikisa ubukhosi bangakwemuka nale citizenship, shangathi liphakelo lokuba i-citizen, a natural right. These are rights endalo, kuthi umuntu angakwemuka ema rights akho endalo. So there is a need yokuthi vele into leti tikhulunywe, ticonfrontwe, ngoba bukhosi uma bekufuna kuba nelikusasa fanele ukuthi bakwati ukufeyisana nalama issues lawa nebantu, ngoba lelive lebantu, bukhosi kutaba bukhosi ngalabantu, hayi ukuthi bathi asibamba nje ngabhongwane, as they are currently doing. So in the economy, You do have private sector activities, but in all the major private sectors, awukhandza bukhosi being a shareholder through Tibiyo, through Tisuku. And that is giving us a big problem. Le live kunika inkinga lenkulu ngani ukuthi lokho akusiko kusebenta lokukhombisa ukuthi wonke umuntu eveni u-part of the economy, uyingcenye yalelive, unemalungelo kulelive, hayi kokuthi nje sonke sidohlehla, which currently is the situation. So to be clear, because there are rumors going on, are you starting a political party? Have you left Pudemo? Where does Mandla Hlatshwayo stand? Okay, I having angaphumi kuPudemo. Angacali any party, and therefore I'm accepting that my comrades have a different vision and approach, and le ngifocusa kuko ukuthi as civil society, how do we build a framework operate nekuhlanganisa emaswati in a manner that makes sense and will lead us to a successful direction that unifies us and does not divide us. I'm also saying it is healthy ukuthi if on principle asivumelani, angisukuye ngithi ngihamba nawe on supporting whatever you are doing when I'm not. I can be a member of Pudemo and accept that there is a leadership that is following a particular program, but I'm not fully aligned, and I must accept that that is the program that has won, and therefore find a better use of myself to be useful in society. Yeah. To start wrapping up, Mandla, are there any regrets? Are there any things you regret, you wish, in hindsight, hindsight is 2020. Is there anything you wish you could have done differently, done sooner, not done? I think the biggest regret that I will have had was to not having done what I did. If I didn't do it, I'll really be regretting that to the founders of Pudemo who are no longer alive, how honorable am I just to look away and not make an effort to strengthen Pudemo? So even when in some years to come I meet them in afterlife, I think I will be able to have a good argument that I did acquit myself. I did make the efforts that were needed to be made. But I'm still holding firm on the ideals of why Pudemo was formed. And when Pudemo was formed, it was intended to be, I would say, a broad church. A broad church that basically embraces and brings all of us under this umbrella. Organizations get mature. We must also accept that Pudemo maybe over time gains new currency. And then as it gains currency, it defines itself according to the times. And it's not unnatural for some of us to fail to fully identify with all the elements in it. And what we, well, let me say, what I'm putting on the table to be too outdated and not as attractive and not as modern. But what I'm bringing into the table of discussions of reforms, of political leadership, vision of development, is not something that I just made up last night. I've been blessed in that I come from a very poor society. So I know the poverty of Swaziland. I know the urgency for us to find solutions. Ngibeke nemathuba ekokuthi ngifunze njalo ngike ngakuchaza lokunye. Ngaba nemathuba ekuphatha imisebenzi lemikhulu, ngaba nemathuba ekufundzisa abantu ukuthi bati umsebenzi. Uma ngifika eBig Band, ngithola ngithatha sikhundla sekuphatha, there were over 114 expatriates, bantu labamhlophe labaphethe umsebenzi, kusiwe bantu labamnyama bawati umsebenzi. I accepted ukuthi bantu labamnyama, or let me say bantu at the time, bebangawati umsebenzi, but we came up with a program yokuthi sitawufundzisa, sitawutraina, besikhona kubamikisa ngaphandle, sitabamikisa ngaphandle. They must know umsebenzi, because kwati umsebenzi akuhambelani nesikhumba, kuhambelana nengqondo nekufundziswa nepractice. By the time ngihamba e-Big Band, ngiyasola sithi they were around 12 belungu lebe basele. Bengiba nema challenges ukuthi kunema protest. I don't think baningi kangwane labe baba nema protest lafana nalo bengiba nawo mina. Ngithi mangise office, suke kune bomake bebelungu bala ngaphandle ba protest. Aprotesta siniqoshe emadvosi abo emsebentini. Ngiyabenyanya belungu. And I will invite them in. Sihlale njengaloku sihleli. And I will listen to the grievances ekugqilata emadvosi abo. At the end of it, I will say le nkampani le iqashe over 4,000 people. 98% bamnyama, banenhlakanipho, banemakhono. Kude isizathu sekuthi ngahamba ngiye kuhulumende ngithi ndofuna ipermit yokuqasha umuntu lo expert from outside atowenda na umsebenzi, na ngibe nayo umuntu lona lo wathi uwenda lo msebenzi. Phela kusho simangenta kanjalo, kusho sengifuna ngisangiqala emango. Next time kutawuta lo 98% atongishisa, hayi nini. Singamane sikhulume ukuthi bantu yini problem lesiyakhayo, ukuthi bantu babe ne warning noma i-notice le reasonable, ukuthi asasebenza umuntu uyathi ukuthi in 2 years time tawungena bani, vele sowukhona la msebenzini, tawuthatha lo msebenzi, so that kubade ama surprises. But the truth of the matter is kwakungasi izwi letikolwa bosisekelo bethi bonke bothishela bakhona bekubelungu. I remember ngaze isikhathi khona lijala kaMasuku manje, nkosami, so washona. He was a very good maths teacher. Ngiyamkhulumisa lo Masuku, ngiyamlungisela kusetata ngena afundise imaths, afundise abantu babebelungu imaths, ngoba phela bekudominate bona. Yo, that was a difficult agenda. But the long and short of it, we were able to transform. Bangena abantu bakithi, bawuphatha umsebenzi. Lo mshini namasimi ashintsha from kuphathwa belungu aphathwa abantu. Lento le akusiyo umlingo, imfundiso, i-mentorship, ngokuthi ufundise abantu ukuthi babe accountable kusebentana. So mangikhuluma nge-leadership, angikhulumi nje ngokuthi ngisebenze e-Big Band, ngisebenze la South Africa, ngisebenze eMozambique, ngisebenze eZambia, ngisebenze eTanzania, ngisebenze eMalawi, ngisebenze eMauritius, under lona. Konke lokhu kunika amathuba ekufunza ukuthi yini letinye tinzawo abantu baphumelela. Lesithineke kakhulu, mineke kakhulu lenkumele nale ngathi ngena ngithi ngingahlaliseki. The youth of Swaziland. is in one population that is abandoned and lost. They are not the agenda of government. They are not the conscious agenda even yethu la in political parties. If mangabe iSwaziland aba ne-future, we need to develop that youth. We need to transfer what we know to them. We need to culture them correctly. Sidzinga ukuthi sibafundzise nebuholi, siphokuthini ubuholi. Yini tintfo umholi abhekekile se utatenda into angabheki ithatenda. Yini shokuthini masikhuluma ngemerit? Ukuthi asibeke umuntu ngoba is the best, hayi ngokuthi uthandwa ngimi. Nami makukhona someone lokhona lo ngenta tinto ngqulo kunami, kude isizathu sokuthi mina ngibange isikhundla nemuntu. No, ima ngabe that is the issue, then there is a problem with me. But uma ngabe thina nyala siqale nyalo kwekuthi sihlanyele, sikhiphe slava lesibi in lento lesifuna kuyakha, kude likusasa litaba khona limesindako. That khanza sifana nawo onke lamave lebe siwaqhaza la that have failed and failed. Usungazi ukuthi lokuhluleka kuhambelana nokuba mnyama kanqala. So ungibuta ngokuthi, hey, what's next? The biggest agenda yami ukuthi how do we transfer our knowledge, our skills and understanding to the youth of Swaziland so that the Swazi youth is the most armed in the fight for their own development. And ke nalama fights development funa kwathi to start building skills. Masikhuluma ngama workshops, akusuba nje i workshop on politics. There are many things that singekile in life. Sine siye esikolweni la khanza sikuthi art. Sicala ukubona sesiphila ukuthi ha, kanti art is valuable. We didn't experience it esikolweni. We need to look to actually activate, encourage every skill that's possible in society to broaden the mind of the youth. And that way, I believe, noma nathi sesikhweshile from the role of ukuba balimi, ngoba mina ngumlimi we political development. Noma sesikhweshile khona, bathatha over lamakhuba ekulima and hopefully one day emaswati atawuvuna tivuno letinqono out of that. And then kusi njena konke akumile nelikhula, no. Ngiyakuva yati ukhuluma kona, babamandla, but live lakho I think abantu abaningi bataye bacala kukuva ukhuluma nje lokhu ukhuluma nyalo. Labanye bakubonile labo laba part of iPUDEMO, laba letsine lesingekho sitaba mhlawumbe sesitawuva nyalo kule conversation le. Wentiwe yini ukuthi yonke le minyaka bosolo ungasiyo umuntu lo out there ukhuluma u-active? Wentiwe yini ukuthi soya participate in the trying to get into leadership of iPUDEMO outright, and what's next for you? Okay, ngicabanga ukuthi lo mbuto lo phamisa kubaluleke kakhulu ngoba vele kukhona abacabanga ukuthi mandla uqhamuka mandla. As ngichazile ukuthi from 1983 bes involved in the formation of PUDEMO. Ngene in the private sector, ngasebenza kude la ngema khona ukuthi sengiye emanyalo to be involved in the big agenda yokuthi le live lifika kanjani esigabeni lalapho singa lingakhiwa ngendlela yokuthi wonke umuntu lakhe wow all patriotic and proud kusingemaswati ngebuve bethu, to the extent that in 1992 I was appointed, ngafakwa kule komiti yokuqala yekutama kosi kwakhiwe iconstitution yakangwane. Sayikhulumisa leyo ndzaba siphudemo ne-leadership yakhona, sabukisana sitayisebenza njani, and besithe ngingabada ukuthi uma ngabe live lifika esigabeni lalapho lifuna ukuthi kubanjiswane ekwakhiweni kabusha indlela yokuphatha live nekuphatha i-economy nekudevelopa nje iSwaziland, kufuna kwentiwe ngendlela etawuba akusiyo indlela enebucili, indlela le lehlobile lebonwa nguwonke umuntu ngokuthi umgomo wayo yini. So in the first Constitutional Review Commission, ngaba ngulomunye lwacelwa ukuthi aparticipate kuyo. Ngenhlanhla lembi sangevani nebakangwane nalabo lebebaphethe le program. Asivani ngani? Asivani ngendzaba yokuthi ema terms of reference abalulekile. Yini ema terms of reference? Tibopho lokusenyetelwe tikwato ukuthi sifuna kuqala nangumsebenzini wokuthi sifuna kwakhe constitution yelive. Le constitution yelive sifuna kuthende nandona letilandzelako: sifuna inikete abantu emalungelo ukuthi bangaba nemalungelo eveni njengawo United Nations isho, sifuna abantu eveni babe nemalungelo ukuthi bangaba nemaphathi babafuna kuba nemaphathi, sifuna abantu babe nemalungelo ukuthi batawuya esikolweni, batawu kuyi-right ukuthi uye esikolweni. Le tinto leti kubalulekile mangabe nakha umsebenzi osithi nakwakha umgomo wekuphatha live, ukuthi ningawuqali lo msebenzi kube netinto letikhanyako lendabe nisebentele tikwati kude ukuthi lento entayenda ikwati ukuthi inesisekelo lesiqinile. Sehlulana ke lapho ngoba kwakukhanya kimi ukuthi bakangwane nebaphasi ngaleso sikhathi bebafuna kwakha into yokuthi abantu batothi hamula, ubanike abantu ithuba lokuthi bathi hamule, base ukuthi hamula niqhubeke ngendlela lebeniqhubeka ngayo. Emva kwaloko ngibe ngumuntu loqhubekako nemisebenzi yokuqinisa i-political opposition. Kudemo ngisho nema leaders of that time ngabadendisa ukuthi abathi bengilusito kuphi ekuqiniseni i-political program ye-organization. Umlingani wami Mario Masuku kubusaphila ngabe yakhulumela ukuthi what role was I playing to strengthen iPUDEMO, and even i-big band became yabang sigodli lesigcine kabi kuPUDEMO because of my leadership khona e-big band. Kuhambe kwahamba, nga 2000 saqala lenye iprogram sihlangane nebaqashi labaningi eSwatini yokuthi iSwaziland idzinga ukuthi yakhe a national agenda for development. Through leyo program leyo sakha libandla litawuhamba leyobuka emavi ukuze siyobuka tinhlakanipho netifundziso letentiwe emaveni, sibuke ukuthi yini lesingayikopa lingasisita. Among the things lesakwenda-ke, saya kubo mainland China, bo South Korea, bo Malaysia, bo Singapore, siyobuka bucebo amacebo ekuthi singaqina njani silive. Through that sabuya ne program le sayincoma yokuthi asekwakhiwe a national agenda lesibita nga Vision 2020. Ngangilomunye wama leaders of leyo initiative. Sasi masiphakamisa le nkulumo leyo, basizuka bakangwane nahulumende baqhamuka na Vision 2022. Bam lo Vision 2022 uzama kuphikisa lemibono lebesiyibeka ukuthi lelive uma ngabe sifuna ukuthi liye kungentiwani. Emva kwesikhathi ngigcine ngingu-president of the employers in Swaziland. Kuleyo period kube ngilalapho inkosi ifuna kuthenga khona indiza yokuqala kuna Prime Minister Barnabas. Barnabas utanelisu. Bekuthi ufuna kuthengela inkosi indiza. Vele ke balungisa with the Royal Bank of Scotland. Le mali lefunekako at that time yayila kubo 700 million. Uma ubuyela uyele kubo 2001, ufune 700 million, that money mosoyihlanganise nema interests befuna kufika la kubo 20% of the national budget. Tawusebenzisa leyo mali yokuthenga indiza. Lomunye wabaphathi now of all the employers in Swaziland sukuma samela inkulumo yokuthi le ndiza ayichithwe. Sagcina sifike to the Royal Bank of Scotland itself in London, sathola lama documents ekuprova vele ukuthi kuliqiniso lokho. Le ndiza ibeyithengwa eCanada from a company called Bombardier. Yaliwa leyo ndzaba yalendiza. Ngikhumbula nje akhuluma Barnabas athi mane nje sibanga umsindo ngelide, hulumende bekazama kubuka ukuthi inkosi ingathengelwa njani libhayisikili, ngani ukuthi inkosi ngeke kubhekeke sitabohamba ngetinyawo and libhayisikili ngo 700 million. Through that agcina kusuka umsebenzi lwahlanganisa tisebenzi, all trade unions, masonto, kwakhiwa le Swaziland Coalition of Concerned Organizations. That became the organization lengiyona bese sisebenzisa kulwa lenzaba yendiza. Sayasho eParliament, sawuforce ukuthi ivalwe. Yachithwa leyo ndzaba yaleyo ndiza, yachithwa by the combined leadership of business, civil society and other actors. Ngangingipresident ke of the employers. Ngendani ngisilwela ukuthi le live mangabe litawakhiwa ngeqotho funa likwati ukuthi tintfo letingasiki tivinjwe, ngoba sitati vuma sitenteke tawuhohloka le live. So beyond that, kutsite nga 2000, I think 2006, 2007, kwaba ne-effort sekwentiwe a national economic review of Swaziland lengakhona kukhombisa leti mpawu letishoko ukuthi le live alisebenzi ngani. Khona umfokati lobitwa ngokuthi Allan Gray. Allan Gray, I'm sure you know the Allan Gray operations in South Africa. It's one of the leading investment houses. The owner bekahlala eBermuda. He was one of the members of this commission. And I was an active player and senior player in it to basically do the national review. The outcome of that review was saying to Bukhosi bakaNgwane is not sustainable. Bukhosi bakaNgwane kuyi-danger to society unless it corrects itself. Ngenhlahla lembi bavele baqitha lapha as they normally do, which is why even today we're still having problems. In other words, as a leader and also as just an individual, lothi akati ukuthi what role I've been playing in Swaziland nokuthi ngimane ngiyavumbuka nje ngilotendisako. In Pudemo, uma ungakubuka all the documents ePudemo, mancane lapho bengide sandla khona when they are being developed, because bengimningi la kule area yema ideas. To move from there, I don't want to make the conversation here to be consumed by the issue about Pudemo, Kudemo congresses and the likes. But I will just say one small thing. Wena la ngente khona sinqumo sokusa ngeke olubele usithi but hambi kahle, unqoma ukuthi kusentshetwe kanje kude ukuthi tintfo tikhombise ukuthi tiyembili. Maybe it's time that some of us need to come in, force ourselves in to try and help direct the organization. That was the main reason why I decided to participate. But if umuya to mawubuka inhlitiyo yalomgomo le bengikhuluma ngawo mangiyokhulumisa iCongress ePudem, utawubona ukuthi sikhuluma ngebuholi, khuluma ngebuqotho, ikhuluma ngokuthi inhlangano yakhiwa ngema-institutions, institutions ngokuthi kude inhlangano lengaba inhlangano ide tinyawo, ide tandla tekusebenza, nematiko lafanele langona akha lenhlakanipho lenisebenza ngayo. Uma ngabe nifuna ukukhuluma nge-economy, nifuna ukukhuluma nge-agriculture, noma nifuna kwendani nje, inhlangano kufuneka ibe discipline. Ngeke kuthi indaba nenhlangano yemsindo nje, ngahlala nje nisemsindveni. Kufuneka inhlangano isebenze ngokuthi inetindlela ukuthi ikhulumisane, inendlela yokuthi iyalane, inendlela yokuthi ifuna ifundzise amalunga ayo. Engqikitheni yaloku lengikhuluma ngako about organization, ngikhuluma ngokuthi it's time we must appoint umuntu. Let's appoint because you are the best person on merit. Asicale nyalo kwakha letinkhomba de ukuthi i-leadership leqhamuka kubantu labakhuluma about political change ihluke ngani kule system. What do we do to become an example to society? Because this is the example of what we mean masikhuluma nge-political leadership. This is the example that we are masikhuluma ngokuthi kutiphatha kusho kuthini in politics, accountability kusho kuthini in politics. Lokhu ke kumbhukuju la usebentile wawukhulumisa ngenhlanhla lembi le ndlela yokubuka lengiyibona mina as the foundation for nation building, as the foundation for bringing ethics, morality in our behavior, in terms of waging a serious struggle, akuzange kuthole kwemukeleka. And as such, because I represent that, I then became irrelevant as a person who is very firm. Angisasimncane, sengikhulile. In every society, mature people have a responsibility to stand for those things that must be defended in society if we are going to be a stable and sustainable society. So for that reason, I accepted that the framework of PUDEMO is not going to be able to deal with the kind of agenda I'm advancing. And therefore, respectfully, I decided that I must step aside and focus on how best I can continue to be useful in society. And I can be useful in ensuring that we do not allow ourselves to become another failed political process, and worse, even a failed state. Why? Because we did not take time to build the foundations that will make us a winning nation. So I'm hoping that the roles that I'll continue to play will be focusing on how do we basically assemble ingwebu of eMaswati. Because we need that ingwebu to ensure that it actually injects in society what we need to succeed. And that basically is my agenda beyond whatever I was actually doing. So I'm 65, but I'm determined to be 40 years old until that agenda is achieved. No, ngicabanga lesivala lapho babe. Thank you so much. This has been like an awesome in-depth masterclass for us on leadership, on the current state of Swaziland, on the current state of Africa, the state of democracy, understanding democracy, understanding citizenship, understanding social justice, economic justice. And ngithemba ukuthi labo labatawube balalela, babukela, batawu ba inspired, batawutsinzeka nabo, batawufundza nabo ukuthi I feel like umuntu loqotho, you umuntu we-integrity, aka like uthi unesikhundla, unasikhundla, you are still the same person, and I find that very admirable, very inspirational. So ngiyabonga to spend time with you. Ngibonga i-The Bridge nayo ukuthi nginike leli thuba to guest host this first episode, and ngiyabona ukuthi kusataba kuningi, emahlandla ataba maningi etindzaweni etiningi la singakhona kufundza kuwe khona babe, so siyabonga kakhulu. Nami ngicela ukubonga nje kuwe lakhathwane together with libandla lakho laka The Bridge. Sembe sindaqhubeka nikhule kulo msebenzi nokuqalako. Ngicela nje ngekugcina ukuthi uma ngabe kuqalwa umsebenzi, sinyathelo siqala ngiso lesikhombako ukuthi vele ndimisele ukuthi lo msebenzi usebenteke. Ngithemba nje sina nami njengoba ningisebenzise sinibe sinyathelo sekuqala, kusho ukuthi ngivulela ukuthi nisebenze into lephilako. Mina ke umgomo lomkhulu engifisa ukuthi ngivale ngawo ngilokuthi singemaswati kufuneka sibede kungabada. We must funa sibuyise lobuve bekuthi siyini, sikuqaphe nebuve bethu nebuntu bethu, ngoba ngisho nemakhaya lamasiko langona live lebeliqapha ngawo asafili ngani, ngokuthi sibe nethuma, sibe nalento ukuthi kube nemagovu, yabona, i-selfish regime. Selfish regime inale problem yokuthi igcina seyakha i-selfishness in everyone. Ngikhuliswe ngigogo ke mina, gogo bangumfana inkosi. Sihlele etindaweni letiningi nagogo, lenye into letinzawo ngilapha ebuseleni. Besihlala endleleni la wenqa khona uma ngabe uya kaHlathi edolobheni. At the time ke bekude transport. Mangabe ungakathi khona ukuthola le bus yasekuseni le ngqako, kuthi ibhasi lotawuhamba ngayo whole day, kude ukuhamba. So abantu abaningi bebahamba ngetinyawo bengqela kithi ekhaya. Gogo ke bekanelisiko lokuthi kude umuntu lowengqa lapha ekhaya angathole emanti ekunatha, angathole emahewu. So bekukhanza sihlala siphisile, kubekwe emahewu abekelwe umuntu lowengqako, hayi thina. Kube ngimi ke lolu sebenza lokupheka lendengane emahewu, ungangithakasi zuzu ngipheke emahewu, ngiphekela nje abantu labengqako. Kwaqhubeka lokuphila kanje, kwathi ngalomunye umnyaka sihledi nje, kufika umuntu uthwele libhakede, usuke nemlomzala, was a young person, thwele libhakede 20 liter, uyalithula leli bhakede, libeka phansi. "Ngithunywe ngibabe, uthi angilethe nalubisi." 20 liter elibisi. From that day, almost every week besithola i-20 liter from this family. The family idevelopa through bantwana balakhaya, babe wabo lubekahlupheka engcala, anathe mahewu, anathe manti. Base mase impilo seyingqono kubo, la mahewu atala la lolubisi, ngathanda sesidle masi. Into besingayadi sesidlala ubisi, and that changed our life. What's my point? My point is one of the problems thunga ukuthi live life nembeza, life ne-identity semasiko. Yini emasiko? Akusincwala nelusekwane. Amasiko amaSwati a-deep kakhulu nalokho, a-unify lamaswati ngendlela yokuphilisana. Besiba nema kusuka kunelilima, sivuke sonke siyosita kamakhelwane, ngoba makhelwane unxuse umango wonke utomsita. So I'm sure ezisichubeka naleti nkulumo, ngoba ngeke sicethe tonke ilanga linye, sitawufika la esigabeni ukuthi sisho kuthini ukuthi sesilahlekelwe isithundi sebuntu bethu. Uma ufika eJapan, I'm talking about live leli rich kabi, first world country, first thing lo inotisako, bomake bakhona bagqoka tingubo letifika la, abathuni letigcina la. Hayi ngokuthi they cannot, lisiko labo nje. And ukhuluma nemantombazana khona, why ngigcoka kanje? Ha, and vele babe embarrassed when you are suggesting something different. Mabakunika into, bakunika itandla totimbili, akathi umuntu. Sine sinathi sinemasiko lakhombisa inhlonipho yethu nebuntu bethu nje singemaswati that we must not allow to die just because we have got bad leadership. We must ensure that we are pushing back to recover, rediscover ourselves. Thank.